Kommuneqarfik Sermersuup Isumaginnittoqarfiani sullissineq pitsannguumigaluartoq suli malunnaatilimmik sullissinerup ajornartorsiorfiunera Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliisuisa nalunaarusiaanni kingullermi erserpoq. Tasiilami piterarnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Kommuneqarfik Sermersuup Isumaginnittoqarfiani sullissineq pitsannguumigaluartoq suli malunnaatilimmik sullissinerup ajornartorsiorfiunera Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliisuisa nalunaarusiaanni kingullermi erserpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu immikkoortortaqarfimmi sullissineq ilorraap tungaanut aallaraluartoq kukkuluttornerit suli amerlapput. Nalunaarusiami uani Suliat amerlanersaanni allagaat pisariaqartinneqartoq ataaseq arlallilluunniit amigaataapput, soorlu aalajangiinerit, naatsorsuinerit, innuttaasumut allakkat, nakorsap uppernarsaasiineri ilaalu ilanngullugit. Innarluutilinnik suliaqarfimmi ajornerpaavoq. Ajunnginnerpaallunilu soraarnerussutisianik suliaqarfimmi. Kommuneqarfik Sermersuumili suleriuseq allanngortinneqarsimavoq. 18-imi aprilimi aallartissimalernerani miani poorskip kingorna tassa nutarterilluta aallartippugut, suleriaaserput tamaat allanngortiterparput. Computer atorlugit suleriaaseq digitaliseret system taakku atorlugit suleriaaseqarpugut massakkut. Siornaminngaanniit naleqqiullugu allaanerujussuuvoq. Pappiliarsorunnaarnerup kinguneranik saaffiginnissutsit suliarineqartarneri torerninngorput. Allattortarpugut qanoq, computer aqqutigalugit imaanngitsoq sai ataasiakkaarlugit tioriarlugit tassunga imaattorlugu. Kisianni SPSS aqqutigalugu sagsbehandling ullumikkut ingerlapparput. Siusinnerusumik taanna assigiinngissutaa annertoorujussuuvoq, taamaalilluta aamma nakkutigisinnaavagut ilumut akineqartarnersoq saaffiginnissuteqartoq. Allatigulli nalunaarusiami aamma isornartorsiorneqarput. Inatsisartut inatsisaat malillugu isumaginninnikkut misissuineq sapinngisamik meeqqap angajoqqaavi isumaginnittulluunniit allat meerarlu suleqatigalugit ingerlanneqartarnissaa kommunimut ajornakusoorpoq. Soorunami aamma sulisussaaleqisarneq peqqutigalugu soorlu misissuinerit socialfaglig undersøgelse taakkua suli tamakkiisumik aaqqivinngilagut. Piffissaq ilaannikkut inorlugu suli tassami angumerisinnaaneq ajorpagut. Kommuneqarfik Sermersuumili qarasaasiarsornikkut suliat ingerlanneqartaleraluartut Tasiilami internettikkut attaveqaatit arriippallaarneri pissutigalugit sullissinerit pappialarsornikkut suli ingerlanneqarput. Tasiilami sagsbehandlingssystem taakku suli atorneqarput. Kisianni nalunaarutigineqartut maanga apuuttarput, maani nalunaarutit suliarineqartarput, isummerfigineqarlutillu taakku 24 timer iluanni. Taava malitseqartitsiniarneri soorunami Tasiilami immikkoortoqarfik suleqatigalugu suliarineqartarput. Taava tassani aporfiunikuuvoq sulisussaaleqineq. Massakkut sulisuut ilannikuupput qujanartumik rådgivningsassistentitut naammassisut aasaq arlallit sulisorilernikuuagut. Qarasaasiakkut sulianut tunngatillugu nalunaarsuisarneq Kommuneqarfik Sermersuup illoqarfiini Nuummi Paamiunilu atorneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumit angajoqqaarsiassanngortussanik qinnuteqartoqartillugu akuersissutiginiarneqartarnerat sivisusinnaasarmat suleriaatsimik piffissartornannginnerusumik atugaqalerput, tamannalu iluaqutaavoq. Angajoqqaarsiassatut qinnuteqartoqartillugu meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaatit, pinerlussimannginnermut uppernarsaat, aanngajaarniutinillu atuisuunnginnermut misissortinnerit Kommuneqarfik Sermersuumit pissarsiarineqartarput. Angajoqqaarsiaarusuttullu atsiorneraniit uppernarsaatit assigiinngitsut angajoqqaarsianngornissamut pisariaqartinneqartut naammassereersimanissaat kommunip pisussaaffigilernikuu. Siornatigut misilittagaqarfigaarput angajoqqaarsianik qinnuteqartoqarpat, sivisuumik utaqqisinnaasarnerit annerpaamik immaqa peqqinnissaqarfimminngaanniit paasissutissat taakku utaqqinerusarpagut. Ajornartorsiut taanna aaqqinniarlugu suliarinikuuarput pinngitsoorani qinnuteqartoq immersuisussaalluni atsiorlunilu ilumut peqqissuulluni imaluunniit tunillannartumik allanillu nappaateqannginninni peqqutigalugu uppernarsaamik atsiortussamik sanngortillugu suliarinikuuvoq. Taamaalluni taanna nutaajuvoq uagutsinnut atuutilerlunilu. Pilersaarutitut aaqqissuunnikuuarput qinnuteqarnerminngaanniit, ullormi tassani qinnuteqarnermiit angajoqqaarsiatut atuutilissanerluni, atuutilissannginnerluniluunniit qaammatip iluani naammassineqarissaaq. Angajoqqaarsiat ilaat tassa ilaqutariit Nuummi najugaqartut Nathanielsen Olsenikkut massakkut meeqqanik sisamanik meerarsiaqarput meeravissiaqarlutillu. Taakku angajoqqaarsiatut qinnuteqarnerminni ajornanngitsuaqqamik akuersissuteqarniarneq misigisaqarfigaat. Niviarsiaraq marlunnik qaammateqalersoq ilaqutariit Nathanielsen Olsenikkut meerarsiarilerpaat. Ilaqutariit ukiut 13-it matuma siorna aalajangerput Najattaannguup soraluaa meerarsiartaarissallugu. Taanna aallaavigalugu ilaqutariit aaqqissuussamik tiguarput. Taava ingerlanerani aalajangerpugut nammineerluta meerartaarsinnaannginnatta meeravissatsinnik qinnuteqarniarluta. Aappariit meeravissiartaarnissamut ujartuiniarlutik aalajangernermi kingorna meeqqanik arlaqartunik ukiut ingerlanerini paasisaqartarput. Taamaalluta tassanngaanniit meerarsiaqarsinnaaneq aallartippoq. Ilaqutariit meerarsiaqarnertik nuannareqaat. Nuannertorujuuvoq meeqqat ineriartornerat takusinnaallugu, ineriartortitseqataalluni, taamanna. Meeqqanut tunniussaqarsinnaalluni qujamasunnartorujuuvoq. Angajoqqaarsianngorniarluni sivisuumik utaqqisariaqartarneq ilaqutariinnut Nathanielsen Olsenikkunnut pinarsimanngilaq. Taamanikkut Qasigiannguit Kommunianiikkallarami ilaqutariittut aaqqinniarnera ajornanngitsuaraavoq soraluara. Taamaaleriarluni aamma erni adopteererniarnera aamma ajornannginnaaqaarput soorunami adopteernissaa sivisuumik kisianni plejetut tigummigallarnera ajornannginnikooqaaq. Aammami ukiut 13 cirka aallartippugut. Meeqqat tapersersorneqarnissaannut inatsit 2017-imeersup angajoqqaarsiaasartut nalilersuiffigineqaqqittarnissaanik aamma piumasaqaatitaqarpoq. Siorna angajoqqaarsialerisuninngaanniit pulaaqqinneqarpugut aallaqqaataaniit, nakorsamik misissorneqaqqilluta taavalu børneattesti tamakku tamarmik misissorneqaqqillutik. Iluatsilluartumik angajoqqaarsiaaneq pissappat angajoqqaaviusunut ilaqutaasunullu attaveqaqatigiilluarsinnaaneq pingaarutilerujussuusoq Najattaannguaq Nathanielsen isumaqarpoq. Soorunami apeqqutaasarpoq qanoq inissitaanersoq, taakku apeqqutaatittarpagut. Kisianni pingaartittorujussuusarparput uagut angajoqqaavi imaluunniit ilaqutai qanigisai attaveqatigiuarnissaa. Taamaalluta aamma meeqqamut toqqanermut. Mattunnaq ajorpagut, tikilluaqqusiuaannarpugut ilaqutaanik. Kangerlussuarmit Kangerlussuarmullu silaannakkut ullumikkut angerlassisoq qangaatsiarpoq. Tassami Air Greenland pingasoriarluni Københavnimut ullumi pingasunngornermi timmisartuussimmat. Timmisartorsuaq Norsaq silap ajornera pissutigalugu Kangerlussuarmi januaarip ulluisa arfineq-pingajuanni unnuivoq. Taamaattumik Københavnimit Kangerlussuarmukartussanik timmisartunik attartukkanik marlunnik ullumikkut Københavnimit immikkut angallassisoqarpoq, Norsarlu aamma angallassilluni. Ullut kingulliit silap ajornera teknikkertoqarneralu pissutigalugit ilaasussat tuusintit missaanniittut eqqorneqarput. Pisarneq malillugu kunngit pingasut ulluanni, tassa januaarip arfernani, timersortartut nersorniarneqarput. Najaja A. Lyberth ukioq manna timersullammanngorpoq. Najaja GSS-imi isikkamik assammillu arsartarpoq. Ukioq manna piukkunnartutut toqqarneqarpoq. Christian Evaldsen taanna qajaq Nuummeersuuvoq. Ukioq manna iligiillammattut toqqarneqarput Ari Josefsen, Ujarneq Tobiassen kiisalu Christian Evaldsen. Taakku aamma qajaq Nuummeersuupput. Isikkamik arsartartut NUK All Girls aamma maanna kajumissaaserneqarput. Taakku ilaatigut timip aalatinnissaa pingaartinnerullugu anguniagaqartuupput. David Janussen B-67-imi isikkamik arsartartunut sungiusaasoq ukioq manna sungiusaasuullammanngorpoq. Kiisalu Christian Kilimi aqutsillammattut toqqagaavoq, taanna Fight Club Nanumeersuuvoq. Nanortalimmi Narsamilu najukkami ataatsimiititalianik Kommune Kujalleq siorna pilersitsereersoq Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliamut qinersinissaq tullinnguuppoq. Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliami ilaasortassanik tallimanik sisamanngorpat tulliani januaarip 17-ianni qinersisoqassaaq. Tamannalu pillugu Kommune Kujalleq innuttaasunik ataasinngorpat ataatsimiititsisussaavoq. Najukkami ataatsimiititaliami ilaasortanngortussat soorlu Qaqortumi arlaannik suliniutigerusutaminnik piviusunngortikkusutaminnillu suliniuteqarsinnaasut Kommune Kujallermi kulturimut, sunngiffimmut pitsaaliuinermilu ingerlatsivimmi pisortaq oqarpoq. Inuusuttut suliniaqatigiiffia Kommune Kujallermi pilersinneqaqqammertoq aamma assigiinngitsorpassuarnik oqariartuuteqarpoq, aamma pinnguartarfiit ilaatigut eqqaaneqarput, sammisassat immaqa siammasinnerusut sukisaarsartarfiit saniatigut amigaatigivaat, timersornerup iluani aamma perusutaqarput, assigiinngitsorpassuarnik perusutaqarput. Taava aamma qularnanngilluinnaqqissaarput peqatigiiffiit allat aamma ujartuiffigineqarumaassasoq sumik qanoq illoqarfiit iluanni kissaateqarsinnaanerannut. Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliamut ilaasortanngorniarluni qineqqusaarusukkaanni immersuiffissaq nittartakkami kujalleq.gl-imi aaneqarsinnaavoq. Naalagaaffiit Peqatigiit peqquserluttarneq akiorniarlugu ataatsimiititaliarsuata Guatemalami immikkoortuani sulisut nunamiit nalunaaquttap akunneri 24 qaangiutsinnagit anissasut nunanut allanut ministerip Sandra Joellip piumasaraa. Taassumami ataatsimiititaliarsuup CECEG-p sulinermini periusaa isornartorsiorpaa. El presidente de la República. Kunngiitsuuffimmi præsidentip Guatemalap tunngaviusumik inatsisaa tunngavigalugu kisiartaalluni tamanna pisinnaatitaaffigivaa. Ataatsimiititaliarsuaq Naalagaaffiit Peqatigiinniit aningaasalersorneqarlunilu tapersersorneqarpoq. Ataatsimiititaliarsuarli politikki tunngavigalugu sulinerarlugu nunallu naalagaaffittut namminersortuunera narrunarsarlugu aamma avissaartuutitsiniarnerarlugu nunanut allanut ministerimiit isornartorsiorneqarpoq. Ataatsimiititaliarsuup Guatemalami præsidentip ernera qatanngutaalu ilaatigut misissuiffigisimavaa. Præsidentillu ataatsimiititaliarsuarmut ajorinninnini ammasumik oqaluusereernikuugaa, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Østrigip avannaani apingaatsiarpoq. Aputillu sisoornissaanut aarlerisaarut qaffasinnerpaanngortinneqarmat aqquserngit arlallit matuneqartariaqalerput. Apersuaarneralumi najugaqartunut ilungersunarpoq. Maani Sueltaalimi aperujussuarsimanera peqqutigalugu suna tamarmi unittuujusavissimavoq. Ilungersunarpoq. Anisinnaanngitsorpassuuvugut, suliartorsinnaanngitsullu aamma amerlapput. Nuannernerujussuarpianngilaq. Meeqqalli atuariartorsinnaannginnamik nuannaarput. Taanna pinngikkukku allamik nuannersumik eqqaasassaqanngilanga. Apingaatsiarnerami ilungersunartorsiortitsivoq. Sumiiffinnilu arlalinni aputip sisoorsinnaanera aarlerisaarutigineqarmat najugaqartut angerlarsimaffiinniit qimagussuutsinnissaat pisariaqalersinnaasoq oqartussat nalunaarutigaat. Østrigimi Europallu ilaani aperujussuarnera Aamma aputit sisoornerat peqqutigalugit inuit ikinnerpaamik 13-it ajunaarsimasut DR.dk allappoq. Happy Monday! Alaskami napparsimaviit ilaat ilimaginngisaminnik isertoqarpoq. Anchoragemimi napparsimavimmut isaariap silataata qereqqanera peqqutigalugu matup matusinnaannginnerani tuttorpak iserpoq napparsimaviullu naassuutaanik nerilluni. Tuttorpaap napparsimavimmut iserneranik assilisat nunarsuaq tamakkerlugu ingerlaartinneqaqattaarput. Tuttorpallu qujanartumik ajoqusiinani ajoqusernanilu nereriarluni aneqqittoq uani takusinnaavarput. Bye, Moose. Tasiilami ullumi piterartussaanera pissutigalugu politiit, atuarfik, meeqqeriviit, kommunip allaffia pisiniarfiillu ilaat ullumi pingasunngornermi matoqqatinneqarput. Aajukulu piterarnerani containerit umiarsualivimmi nakkaasimasut. DMI-p ilimasaarutaa naapertorlugu 40 qaangilaarlugit sakkortussuseqartumik piterarnerani anoraasuartarnissaa aarlerisaarutigineqarpoq. Tasiilami pisariaqanngitsumik angallattoqannginnissaa politiit innersuussutigaat. Tasiilamilu innuttaasut oqarasuaatikkut politiinut saaffiginnikkunik Nuummi politiinit kiffartuunneqartassasut ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami immikkoortortami pisortaata Hjørdis Wibergip uku ullumi assilisarai. Taassuma oqaatigaa pinartoqassagaluarpat upalungaarsimasut ikiuiartornissaminnut piareersimasut 112-imullu attaveqarfigineqarsinnaasut. Piteraq, den er lumsk, hvis den først kommer ind til byen, og det er Piteraq illoqarfimmut apuukkaangat tatigisassaaneq ajortoq qanorlu issanersoq siulittuutigiuminnaattartoq illoqarfimmiunut annilaartitsisarsimavoq. Taamaammat asuliinnaanngitsutut isigineqartuaannarpoq. Iridium-telefoner hjemme. Uanga annaassiniartullu aqutsissuat angerlarsimaffitsinni tamatta Iridiumimik oqarasuaateqarpugut. Oqarasuaatinut attaveqaatit ajortissagaluarpata atugassatsinnik. Innuttaasullu illuminni igalaatik matoorlugit piareersartut persertussaammallu aqqusernit eqqanaarsarlugit aputaajaasartunit nivanneqartut Tasiilami najukkami ataatsimiititaliami ilaasortaq Uulinuku ullaaq qulingiluanngulersoq ilisimatitsivoq. Sillimmartaarnissarlu pingaaruteqartoq nassuiaavoq. Pingaaruteqakkaajuvoq, Ituarpummiit piareersartarput igalaalit maliartulertugut. Ilaanni sakkortukkaajuvoq pisoqartarnerani. Ituarput ilimananngikkaluarluni ilaanni silassiorli ataaluartumik takkuttarpoq anerteq. Sakkortukkaajattuugami ilaanni. Taamaammat tamatta aasiit takusinnaalakka eqqatsiniittut igalaalit maliartulertariaqarsimavaat ilimagittugut sakkortukkaamanersornissaa. Piterarnera unnuup ingerlanerani sakkukilliartornissaa aqagulu ullup qeqqata missaani sakkukillilluni avannilernissaa DMI-mit ilimasaarutigineqarpoq. Nunatta sinnerani sila aqagu qanoq issanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Uagut aqagu taamaalippat TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.